Azul fell-awen, azul, azul i merra, i Leqbayel-nneɣ, anda ma llan Iqbayliyen iḥerriyen, i rebɛa tɣemmar n ddunit. Donc, ass-agi, aql-aɣ yettuzay ciṭuḥ wul-nneɣ. Nusa-d ad nehder ɣef Bu Leḥnak, ɣef Rabeḥ Asemmaḍ, ad s-iniɣ a Bu Leḥnak, wellah ar d lɛib fell-ak. D lɛib fell-ak. Franchement, je m'attendais pas. Très déçu. Très, très déçu. Ur ẓriɣ akk ansa ad bduɣ, ansa ad s-kfuɣ, ansa qessam i s-fehmeɣ akk. Bon, ad d-nini, ad nkumaṣi, amek i s-yenna winna? Ad nebdu, c'est Kkes adrapu-nni s-yenna. Tamurt-nneɣ mmuten yergazen fell-as. What to three, viva l'Algérie. Normal, zur wudem-ik normal, tenniḍ-t-id akka, yeɛni. Ah, normal, tu l'as dit, ur k-yeqriḥ ara lḥal. Ur s-tenniḍ ara belli d gma i sbehdleɣ, d gma i wwḍeɣ, d gma i regmeɣ, d ayla-w i wteɣ, d gma i wteɣ s ufus-iw. Xemmem akka, gat. Amek i k-yenna Flag? Aya sidi, rentre, on n'a rien vu. Ar iman-ik wacu twalaḍ. Tagi c'est la moindre, akken qqaren le minimum i tzemreḍ ad txedmeḍ. C'est ton droit le plus absolu tqeddceḍ di tsertit. C'est ton droit le plus absolu de ne pas être du MAK. Ok, y a pas de problème. D lḥeqq-ik ur tettiliḍ ara di lMAK-agi. D lḥeqq-ik ur tqeddceḍ ara di la politique. D lḥeqq-ik ad tiliḍ opposant d'un autre parti, neɣ ur tettiliḍ ara yakk. Mačči d aɣbel. Nekkni, mais le MAK, nekk, je suis pas du MAK, mais je défends, d gma. Yeɣleḍ ur yeɣliḍ ara, yesɛa lḥeqq ur yesɛi ara lḥeqq, ad dduɣ yid-s. Je défends le MAK. Vive la Kabylie libre indépendante. Et alors, où est le problème? Surtout ma yesɛa lḥeqq. Alors là, c'est encore, ad nexdem kan quelques calculs d imecṭaḥ kan, vite fait. Ad k-d-zwareɣ, ad k-d-kumansiɣ si, uf, ula d nnefs yettruḥ. Asmi i k-ɛerḍen ar Berber Uxessar, Berber Yenzan, asmi i k-ɛerḍen ar ɣur-s, tu l'as dit toi-même, win yebɣan ad iruḥ ad t-inadi yella. Tenniḍ-asen-d belli, yeɛni, yezur akkagi wudem-ik, tenniḍ-t-id normal, je sais pas amek, yeɛni, comment tu as eu le courage de le dire. Moi, personnellement, je peux pas le dire, hein. Xaṭer même xedmeɣ-tt ur t-id-qqareɣ parce que yewɛer yamnen lɣaci. D keččini i d-iselken Lwennas avec un coup de téléphone, je sais pas, un coup d'intervention, je sais pas ce que tu as fait. Asmi t-wwin, asmi t-kidnappin, wwin-t ɣer lɣaba Lwennas. Asmi kidnappin Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem Ronron. Ha? Lwennas, asmi t-kidnappin, d kečč i t-id-iselken. As-teqqareḍ